Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli Murigere rwegetaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bw'Omugusii nende kinga kingiye kirango kwarigana ime umurobere Okomenya Okuya umurobere obono tokumbirana n'abamanyi bamangana ao igoro yobo cyane bw'emibere yaito iruba bagotosemya ningi kerito bwenete gukora ningi kerito tabwenete gukora ero kwene kyabuna nkorenda tore obo cyane bw'emibere yaito naritwe rya rasu umurobere yiga nimbwato mugani asenga neterero mono ni goto gukwanira igoro yobo cyane bw'abasibati ane n'abasibati bebwatraneti ekero musibati yanya kanire unabwe bwatraniri usatara ganete chukwe bwatrani ingi kerike bwenerate gokorwa na kimusbati yabwente gokonywa inyari kane we bwatraniri obo chenu buaye na kyabwente ko burigereria iroko ne kyabuna umwana yege mugeti asenda yaye mbuyare we kacinga kicyoko iborwa ebintu biri yabwente gokora gose kwene kyo chenu bwa mbuyabore na biri atabwenerate gokora iroko ne kyabuna nkorendare obo chenu bumwana ase enda yaye igobona abantu bwateritwo ryarero gaiga umunyagetari gusoma umanyi bwa mangana yega na chigotoerera manke na chigotoerera mirobire kuru bitambukiro biri omusibati aberega kwebwatranya wikacinga ki akonyora use akoibura omwana ono manchi muringo kwariga nobe ko gusangana ntwe komwero ase umurobire yiga ekerongo konyera buna sense moya Facebook na bakogendera batonyara wetra Ndizi TV News Digital asense moya YouTube na bakotonyara wetra Ndizi TV News keroke none ko bwateri bori ekeroga ganetie kumanya manke na bakotumari bori ryao ase nambaira ase screen gawu eriyo tobe toko bori abamanya bayiga bagotoerana intuto beto wesemya amange bokwariga ni obeko gusangana into ime yo murobire yiga wikomero no murobire okoretwa sore na inche Evelyn Osero ekeronda itiko iracinga kibene eri omwariga ni mugeni bweritko rero abega gutumanyia eri etariaye na indenga yiga gutoka eri otobeto kogendera no murobire karibu sana mugeni asante sana nabo kumanya umwanchi umurire etariaye naso gutoka Biamono, asa merita nenkuru kuna umemara, gutoka asensemo ya nyagitari ya Oasis Specialist Hospital, ase eke wango kerikia MCH, ensemeri ya abana na abangina, mostly bali bebwateraniti, na bali babwateti emipango yokwebwaterania, nongo beragabu. To tarachaka ukwanira igoro yobo chene bo basbati gosaba manganari mangana yogo semya basbati ekero bebwatraniri imoroberi yega buna imenya getari ya Oasis naki moko ngokora muri miroberi yogo tarase ko here gosemya abantu gose abantu bagotare nyagetari inboka ntungo karature miroberi yogo tara tinse mawa gosemya bangina gosemya abana kira abantu na bali bonse batagete na bagotasinya gitari Oasis Specialist Hospital banyara ko twara banyara ko ewa basembondi bonse baratake karibu sana sumurobere ritwari rero abona nteto cyake gukwanira igoro ya ebitambukiro biri gose cinga kiciri umusibati akwebwatiranya ndumete cinga kinchirororo umusibati are likely koba pregnant na tutaito twerenga kikieciga. Okay, asante sana. Ekero musubati atagete ko kwebwaterania. Tinga kinchire ogosangi totebe chiribakorokanga unsafe days. Yes. Mostly what will happen after umusubati yanyarire okora periods cha tinga kichiri chaye abwate alafu koruga abunande the 14th day utakiraga abu you count some days some like 5 days tinga kicho gari unsafe igabo nabo musubati akonyara ko baga kwebwaterania ambia mono ase uri chibiro bono tuteto chake gotorere yanyari kinire musubati ndubwate stages of pregnancy no toerere stage mo irenga chire no toerere ngike okorekana ase stage entangani ya kabiri mpaka stage omwero ekero musubati anyarire konyara kumanyanga bono bwebwateraniri otubate 3
stages una whatever first trimester, second trimester and the third trimester. Chinga kiti chonsi ni chile muhimu sana aso muswati ekere bwatraniti. First trimester aigana liu mwana akoba kagutaka koba form diase enda yo muswati. Ere muhimu sana muswati oyoiga anyare ko wota the moment ya realizing abono ni bwatraniri agenda bakesenya gitari anyare ko korerwa korengwa ebirango mbire babwenera bakorerwe apimwe ekiwango kya manyinga so mubiroye boni gabali babiri umwana pamoja nere apimwe oborwaire amarwaire awao akore urinalysis akore blood type Amia mana nte to tara kwanire goro yebirenge nte to chiko bikwanire ipime byo munda akorere kirashinya gitari nte to raerera tu chi stage etiga ngikeria akoreka na stage 1 stage 2 stage 3 tumanya guchiko swase amangana yo bakorerwa korengoko. Okay, first trimester UR stage ntangani abubono no formation the ovaries chiko form mwana. Yes. Second trimester already mwana formed one some parts of it na chitaraba formed. Third trimester mwana omugima already obere formed obere formed as enda ya mamu. Na nko igunde kero kende abantu ngota bare na ectopic pregnancy timetio sechi types of pregnancy nchiri chiga. Okay, ekera toka tabang ectopic pregnancy eyunenda etara oseti etafometi as uterus. Yes. Formeti outside the uterus as tokoro fallopian tube. Na types of pregnancy nchiro chinde utatigeyo. Na iniki yako gera ende yuebe formed outside the uterus. Okay, totebe some nakiya ko gara to advice guto the moment kwa manyirenga kwa bire muzigo ogenda paka nyagitari ndeyons egero nyara ko korerwe birengo yakogera kero the earlier totebe complications bono tia musubati na tia kogera abwate tia gero mwana from outside the uterus atari go from in the uterus. Asante sana. Abono yanyarikanire umusibati obeire gako bwata uburito bwe gosobere gakwe bwatrani ikero kende tumanyanko ebyorokererwa se signs and symptoms inchiri ko rumento muntu nabako bwata uburito onyore tamanyeti agocha gostugera gosenenda yachakire ko kobene niga ebyorokerera imbirororo gose signs chiri umunda ko yugwaso mubiroye gusakorora su mubiroye eryo okagera gusomanya na bwata uburito eryo chaka kwenda sinyagitari inchiri chichura gukwanira. Okay, signs and symptoms sindanyara bataba intumwanya abantu otore differently otobate different hormones kero umuntu ekero ambarororo bali ba ekero banyorire nga babeire muzigo bali bagutaka koroka morning sickness nausea and vomiting mbaro sangi are to agotwa mate yani from nowhere umuntu chaka tu gotwa mate alafu nani mbaro sangi the urine color changes. Echo nacho signs. Abono emuntu yiga ubwatire uburitonga kiki umuntu abwente guchaka clinics chai. Clinic buna twakwa nabu motwe insendeyons ne banga yabiri yechuwiki ibere kugicha kwanyarire kumanyanga ne bwatiranire uko ba advice togenda senya gitari ochake clinic. Bono muntu chakire clinic bona ndetwira na sensemeria ebirengo birwatego muntu nchira kikiri mu gutumeka ago bimo muntu kumanya gusina bwatuburito. Okay, tinchira neti nyinge nabo muntu akogenda amache urine. I mean urine nere gutumeka mostly gupima kwa manyanga mbwebwa atraniti na sometimes in nabo muntu agutumeka manyinga kumanyanga kwebwa atranire. Abono obuyabu muntu ko kore clinic mbindo kibiri mogoko muntu ago kore kiracha gusago konyeka ekiracha kire clinic echi obuyabu clinic mboro byo borate yo manchu murigerere. Obuyabu clinic mboro oborengana ki ekero the moment kwa manyirenga kwa bire muzigo ochake clinic okorerwe birengo biri twateba opimwa manyingawo opimwe urine yawo at least if there is infection tiaba noted earlier it will prevent complications
asayo muswati wasaso mwana oyo imugetinda yabo bintombira rumuntu agokorerwe kerago cha clinic kigatebe uchire clinic for the first trimester, second trimester, that trimester. Bintombira rora agokorerwe binge. For instance, ekero buna the first trimester kwa notisiro kwa vere muzigo wachire nyagitali. Twakorere lab oxygen simbiole. Nko ewore supplements. Supplements echechi kokonya onywe egere tikonyo mwana owoyorenda. Development wise ti anyare ko baboronge tanyara konyora any complications anto manyete ase chingak chinyingo konyora basibati bari murito michando ni mengo konyora bagwitira banke babo konyora bandi bakonyora moroire michando ende yacha konyora basibati bandi nona magoro ngoranda bandi nkobimba bare abona ngiora akwanira about kerumunta kera umusibati oyebwa eternity kuna some of the diseases totebe are like konyora sumubiroye marwere kyayora beka ukwanira umuntu ari like konyora na inde naseki. Okay, amarwere narorora basubati especially bara at risk ababali pregnant bara at risk of getting unabona diabetes uburire mbaro tokuruka gestational diabetes obuo bogocha specifically ekero umusubati alinda na the moment yanyorira umwana yaera na ndimbororo bokoro kwa hypertension hypertension mbororo bokoletwa kero musbati abeire muzigo naro nere the moment abwatiro muzigo osangi pressures chaichi kogenda igoro lakini the moment bunanyora umwana oli totebe the first 3 months pressure yasira nande ntubona buna basubate kero twabire muzigo otubwate low immunity you advisable we observe hygiene over chenu wabe at the highest order egere especially chicho cheito egere togotumia tibe chinsafi egere ko avoid ko konyore gento gekoro kunga UTI. UTI is urinary tract infection. Because as saying ntubana twate banga ntubana basubate kerto twabere muzigo tubate low immunity chicho chirina bachigo twambakeri oborwire kwarali one you talk about advised to observe hygiene egere ntonyora marwira yekero musibati yare ayubwatranete narat high risk yokonyora oborwire bugakobwa uyo tayibwatranete wakwanire about low immunity asa basibati na marwira yakwanire gati abo high pressure na wakwanira diabetes apart inki indombiro binde birachankire mono ere aonyorega konyora oborwire bwika abasibati mbare of course osangi maybe nabwate burwaire bonde apart from mwende kwarolire burwaire bonde baraire immunity yayense obuna barabwa bogo changia sana especially one trocho twari romuzigo bono obu nande umuzigo ya leta low immunity plus nando nyendire onye nabwate burwaire bonde apart from obu totayabuna bono oburwaire bwenyamara ekero musubati abwate burwaire bwenyamara nanda abwate inda of course nonyeka kunywa maliogo bono to advice go observe highest hygiene egere immunity ya nande teira nanse kobua eri ende ira inense asante sana soko semi unde tragenda mutumakego elitokwira na nogendere gutumanya mangi mwanchi umuririrwa nombia monekero ogenderete gutubwati abu nogenderete koiguni otogenderete kweho bosemia igoro iyobo chengo musubati ekero ebwatraniti no manyiga igabere gagotorero bero gagotumanya chinga kinchiri chechi go musubati akwebwatrani chi stage nchiri chechi ga na indebo no bero gagotumanya buna naki abantu gosingi marwaire kyari mono omuntu ara risk ko yanyora gose abwata chances yoko yanyora achinga ki ebwatrani ko nda yante tragenda sumutumukomake ekero tokwirana nachi gutumanya mange tubasa kuskare Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo sangu getangu kuna unarega kama elaptech con Dynapath Laboratories. Itari itumu ya torito kulida marwiri na malaria, kulituri sukari, topima blood pressure, kupima torichi kidneys, kupima torichi liver function test zones laboratory. Nkuru barobokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigo nkorenka bare omubere bwensi, asa marwiri buna prostate cancer, asa mange. Batalire imejo muchobo songo, asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Mwana na ndo mwancho murigere bonekero genderete gutobwati mi umurubiri bwo Okomenya Okuya nekero tugenderete gosemi wa iguru yobo chenu bwo musibati abasibati bebwateraniti ona twaba tokumanyiwa aburi tangani twabere tokoererwa chinga kiciro musibati akwe bwaterani na nene bintu mbiri bibiri gusechi stage nchiri types of pregnancy nchiri chiga na ndo bono nintaite mwarigani omogeni iriagendere gotoerera mange iguru yobo chenu bwiga bwo musibati bebwateraniti bono mwancho murigere ndengo kwarigani obeko gusangana into wikomera tugendere gosembi wa mange karibu nainde Biamana sana biamana sobo semi obo babere gotwabona ikireire agwa kwarire musibati ekero ibwateraniri ngochare nabwende gocha se clinic ochira se clinic mamupimire mwarore nabwate bindombiro mo komokonya gagu abono ekero moko mo bosemi obo bindombiro mo komoteikero kende abwenerete gokora iro kweneki umwana uyo yayimugetia senda ya embuyare na inde mbiro biri atabwenerete gokora ebyo gutanga koreta complications aso umwana oyo mbinto kibyo rabe bagotera. Asante sana nande omusibati otwakwananga ekera anyorire webwateraniri after chire clinic otoko mwa masem abo basemia Yes abasemia botoko matebi ali balanced diet balanced diet eminete ali proteins carbohydrates and vitamins tabone tingali totebenge enyama yoka continuous kwarori we carry balanced diet na ande abwene tokora some bit of exercise kwarori tabwene tingai karansa sa molioka continuously from morning to evening at least akora some exercise buna intubone kere ngocha torito invite abasibati abaiga especially bari third trimester mothers baacha twabakori exercise egentongere tokorokanga la mass classes aiga no musibati akonyara gosomigwa different types of exercise abane tokora especially buna bono bari third trimester mete bono baisire bakuyarigania abuna bagutsikonyora abana babo kwarore bae wa different types of exercise usekera so ire labor room buna akonyara u breathing exercise chiri bakoewa most of them ko bakonya chire nande at the clinic ngo basomitore musibati we wateranitie tabwenerete koimoke heavy ebintebirito gekogera buna koimoke especially akera koimoke korunse omogongo ago strain barore nando omogongo yo noro konya go support to hold the pregnancy till the end bono aise ko bango umiro omogongo she may have chances to lose the pregnancy ko ba advice story they avoid
kuimoki heavy luggages. Ani mete kunyora basubati mbaro kero kende bara addicted to alcoholic drinks ama substances. Abasubati abaiga kero kende musubati kunyora maru kunyora chinyasore sigari chiga. Ibinte bigambi bwate any effect ya somano ryorenda. Yes, me what a lot of effects, especially ekero musubati akunywa maru, ekera alimuzigo na vera mo lead to anyore maybe miscarriage. Yes. Kwarora arusi oboritobori ose anyare konyoro umwana utaraika mitenyi kianda ekero musubati akunywa esigara unyona amaro ebinyuwa biri byonse bibwate alcohol ebira changie eido musubati yanyoro umwana utaigeti mitenyi kianda ose banyoro umwana kero kende kunyari kanero musubati ochire kerago che klinikiga kwanyorire amanyinka yarinse akubwat kana maybe nechindagira chiri bakoria apart from supplements whatever muko bachia boost na ndimbindo kibiri abwene rutego korero kwene kyabuna kiongo kya manyinga na okay bonekere umusubati achire na twanyori twamupimire twanyorire nga amanyi ekewango kya manyinga yega kirense otokumo advice umusubati yoiga ali greens chinyinge rich in iron tatebe buna bono ali spinach once in a while ga konyora nonye ne liver ali fruits chinyinge fruits they also help in adding iron na bako akunyara kolia okay apart from supplements chiri akonyora yes tiga ali greens help a lot greens rich in iron injora kwanera about sleeping style chinjira chiri omuntu abwendete korara no mete chinjira ni chinyingo omuntu akorare kerare normal but bonekere bwatranire I know ni muntu nabwendete ko bakin inchira akorara no nemburire gari ngora kwanire na kyumuntu abwendete korare kero yikire na ne bwatranite nene kera korengana ni semester chiga chia pregnancy okay twins into wekaini mbale na viwango bito twins intoriko kubweka mbale bali ba ekera ba nyorira mahitaji yabo they get instant lakini bono ekero musubati akorara borere mbale nabo kuri nonya ne pillow you support your tummy ti styling chire na ki naire sabu mapemanga mostly ekero we invite these mothers of ours by the third trimester mko basomia tole different sleeping position we do it practical kwarore toko ba asenaro toko genda we have a bed to have a explanatory physically bono musubati abana tokorara you support your tummy egere no nyene kero gunchoka no nyene kero guika kurugitanda tubwenere tiguikari muri okangachwa kurugitanda kwarore you wake up slowly you support yourself yes kwarusio kugora komo kwa bwatio konde weka ngora kurigitanda angwa kwanira uri tangani egati ya some of the diseases almost but maybe like konyora ekero ebwatraniti ni advisable yeto kibuno muntu nabwate borwaire gete na guse nyoro borwaire bwa UTI ka ebwatraniti ni advisable muntu yo agendere gutumika mariya gona kero kenda muri oga ya murira yandekero umuntu agutumika na tware any effect ase umubirohe okay sorry ekera bono musubati anyorire nga otware totebe infection it's advisable agende asenya gitari tagora mariogo over the counter agenda asenya gitari abatebi nebwateraniti yakobera tali mariogo andonsi musubati bwebwateraniti akonyara konyo agenda asenya gitari kurugabu abe prescribed amariogo aliare safe for her and for the fetus. Asante sana. Ekero bono togo chigo korera ntagete mono obe kugo some timaido so akwanele complications chonsi bintombiro wathirisko kero kendo muntu o bigo chia michanderio basibati anende ba weterekero bwatraniti monekero yanyarikarire muna musibati oje gatari kwenda clinics. Okay. Totebe asaba subati bali ba tali kwenda clinic igere very advisable at least maybe
bari banyorera abana maybe babere batatu gabugo most of them basangi bagateba tu mbiyande tiangendere tu with my pregnancy era advisable the moment omwana achakire ku move ekera konyoranga taranyara maybe ritukoligi mari aerire mwana utari ku move it's very advisable agende asinyagitari egere anyare korengwa problem nyare kuligererwa nga niki omwana yatari ku move alafu any slight bleeding for a pregnant mother that's a danger sign abwene takorora umunyagitari gabo agenda nyagitari ararakane instead kyo mwana usenga kikyo mwana bwente ko chaka ko gutwara movement ya senda as early as from 24 weeks tatebega bono 6 months and above umwana chakire ku move asante sana abone kironta itochiko korera kegimase ogote yogose okorwa bose bwa bwo mwerio uchiase omwanchi omurigereri otorigereri tigari ane no musibati otete konyora mange ko batkana no bose migoro yobo chenu bwaya chingaki ebwatraneti ekero clinic yekeiga omonta gwento go champaka engakiyo mwerio mutienyo kianda omonta ko iboro mutienyo kianda nabonto go che clinic mbaga the last minute go sechinga kinchiro abwento wikati go che clinic almost what we were trying to at the moment anyoranga we were trying ache clinic mpaka engakiyo mwerio the moment most of it ogosangi maybe from 6 to 8 times ogosangi by the time out of the 8th month engaki ibona yabirange ya okoibora ninkyora akwanere kero kende about labor pains maitento mbaro bago chaka mbanto mbaro konyora bago chaka wetere labor pains mapema nonu mutienyi ona nega kwanyora umuntu chakire gutwara those labor pains abandi gwekabera until last minute ninkyora akwanere gorenga nege. Okay, about labor pains, nchiroro chiri false labor pains. Chiri chitari lead to omwana abe delivered. Nande nchiroro ukosangi okoro mwake ake chikoro ku Braxton Hicks. Yes. Kwarad. Those are some of tata evenga did omwana ako move. Those are the pains ako in yakos contractions. Lakini contractions echo nchiri strong chiko lead to delivery. Igon chiri chigo chatatebe na bachigo chanande chiasira with time. Chiacha nandi chiasira with the time. Yonga tebi amuswatu ndwensi we waterani tigoso watachi plan choko we waterania ache asenya gitari wase specialist tonyare gukwana nere tose mani asobo tambe egere tonyare konyora amajibu alafu nande onare na baswatu mbali maybe batagete family planning after mwana nyoriru ni muhimu tupange uzazi egere to mwana yonyorwa space anyara ko grow to a healthy family. Moite mwensi asenya gitari wa specialist MCH tonyara okwana mange biamon. Asante sana. Asante. Mwanchi umurigeri banonga geteno nayo gendrete kurigeri getaseni yaito ya Ndizi TV kwa bere go kwenyorera obosemia igoro yabo chenu obwemebere yaito anene chingaki abasibati mwebwatraniti atwaigure nara yaya tubwenerete gokora muna into abasibati ketete kwebwatran gosekero twebwatraniti ni kerige tubwenete gokora korende gende kenene nkerina nere buya ekero umuntu ogochaka e clinic kya umapema eriyo bego gokonyo abamanya bagokwerera bakobosemia obonge buno bwenerete komenya eriyo kwene kyabuna obochenu bwo mwana owasenda yawo nigo burubya kigima inde mboko konye ase okoibura okuya wikachinga kichinda somurubiro bwo komenya okuya nigo koretwa sore nanje Evelyn Osero.